Aventurons-nous au cœur d'une immense forêt, Là, au milieu des bruissements d'oiseaux, où le soleil perd sa peine à canopée. se cache un étrange petit arbrisseau. On le dit triste, on le dit différent, Trop sensible, il tente simplement de se faire oublier. car certains se moquent, d'autres sont méfiants. Mais la belle saison qui s'annonce promet de tout bouleverser. Le printemps arrive, fini la neige, fini le froid, fini le givre. Maître Écureuil donne l'alerte, fait sonner les timbales. Partout pointent les bourgeons, s'étirent les fleurs, brillent les pétales. Tous les jeunes arbres se préparent pour leur nom d'adulte, impatients et excités. Vieux chêne va ce matin tous les nommer. Petit arbrisseau a beau se cacher derrière plus grand que lui, il se retrouve au milieu de la cohue et du bruit. Silence! Enfin, la désignation commence. Vieux chêne observe les fleurs, compare les couleurs, attentif à leur beauté. Le moment est important. Il scelle la place de chaque arbre dans la forêt. Une grappe de fleurs joufflues qui éclate comme un soleil bien jaune. Tu seras châtaignier. Voyons voir de belles fleurs au cœur rouge vif. Tu seras pommier. 1000 fleurs roses, bienvenue à toi, cerisier. Et ainsi de suite, jusqu'au petit arbrisseau aux drôles de couleurs. Alors qu'avons-nous là? De bien étranges feuilles et un tronc aussi sombre que la nuit. Parole de vieux chêne, tu es unique, mon ami. En attendant que s'éclaircisse ce mystère, je vais te donner un nom qui, je l'espère, sera provisoire. Tu seras l'arbre sans nom. Sous le choc, l'arbre sans nom perd 1, 2, 3 pétales. Il s'échappe comme autant de larmes pâles. L'arbre sans nom pleure. Pommier, châtaignier et cerisier chantonnent en chœur. L'arbre sans nom, pas de kiwi, pas de marron. L'arbre sans nom n'a pas de fruits, n'a pas de nom. Rire et piaillement se font entendre. L'arbre sans nom sent son cœur se fendre. À quoi tu sers? Tu n'apportes rien à la forêt. Vieux chêne, vraiment très contrarié, gronde les casse-pieds. Passent les saisons, passent les désignations. L'arbre sans nom fait de gros efforts. Sa ramure prend de l'ampleur, son feuillage se colore. Mais ses fleurs, inodores et diaphanes, finissent par tomber lorsqu'elles fanent. Vieux chêne guette avec une patience infinie, mais jamais l'arbre sans nom ne donne de fruits. Piégé dans une solitude trop grande pour lui, l'arbre sans nom, discret et silencieux, envoie chaque nuit, et sans un bruit, le plus secret de ses vœux. Peut-être a-t-il été entendu, car entre les feuilles se glissent quelques notes perdues. Souffle, souffle le vent, emporte avec toi les souhaits de mon enfant. Brise le cercle de la fatalité, je te l'ordonne, je suis forain. Qu'est-ce donc? Une clochette? Un pépiment? Non, ce sont des rires, des cris de joie, et l'arbre sans nom les entend pour la toute première fois. L'origine de cet heureux vacarme pointe soudain le bout de son nez. À travers le feuillage du charme, on aperçoit la créature égarée. Elle court, gambade, explore, pétillante et malicieuse, puis s'arrête au pied de l'arbre sans nom, surprise par son allure curieuse. Tiens, tu es différent, toi. Je t'aime bien. L'arbre sans nom ne bouge plus d'une feuille et l'observe du coin de l'œil. Je crois que je me suis perdue sur le chemin. Marcher dans les bois, c'est trop fatigant. Le petit être se couche et s'endort un instant. Serait-ce un de ces humains dont parlent les anciens? L'arbre sans nom examine ce qu'il n'a encore jamais vu. Il se penche, se penche, se penche. Toutes les rumeurs qui circulent de branche en branche lui reviennent en mémoire. Les humains sont mauvais et sans pitié, raconte l'olivier. Les humains détruisent la forêt, alerte le figuier, et il paraît même que sur la planète entière, ils brûlent nos troncs pour se chauffer l'hiver. Pourtant,
Elle n'a l'air ni méchante ni féroce, encore moins capable d'enflammer une brindille ou une écorce. Comment cette petite chose qui dort pourrait-elle détruire ou faire du tort? Personne ne saura jamais ce qui a perturbé le sommeil de la petite fille. Une branche qui craque, des oiseaux qui frétillent. Personne ne saura jamais si la rencontre de l'humaine miniature et de l'arbre solitaire était le souhait de la forêt et ses mystères. Toujours est-il que ces deux-là se font surprendre les yeux dans les yeux. L'arbre tellement abasourdi qu'il n'ose bouger d'un cil, l'enfant si naturel qu'elle ferait des envieux. Tu as l'air si triste, dit-elle de sa voix fragile. Quand je suis triste, maman me lit des histoires. Elle se lève d'un bond, Écoutez, regarde, je vais te montrer, tu vas voir. sort une poignée de crayons et se met à compter en dessinant sur son tronc. Ça s'agite, ça se transforme, ça fourmille. 1000 mots s'échappent de la bouche de la petite fille. 1000 couleurs s'animent et dansent, portées par l'émotion. L'histoire prend vie sous les yeux ébahis de celui qui n'a pas d'œil. Des dragons crachant du feu, des galions pris dans des tempêtes, des chevaliers valeureux, des animaux à trois têtes. L'arbre est envoûté par un monde nouveau qui s'ouvre à cet instant. Il veut, il sent qu'il peut, oui c'est ça, participer, laisser son cœur parler et raconter ce qu'il ressent. Alors soudain, que se passe-t-il? Là, sur une branche haute, une des fleurs de l'arbre sans nom s'éveille, se tord, se contracte, et plop, tombe un objet tout rond. La petite fille rit comme seuls rient les enfants et s'agenouille auprès de la mystérieuse sphère. C'est une grosse coque. Elle s'est cassée en tombant. Époustouflée, la forêt tout entière semble se taire. Mais il y a quelque chose dedans. Capucine, Capucine! En entendant la voix de l'intrus, l'arbre sans nom embarrassé se fige. Restez immobile, ne pas être vu. La présence d'un adulte l'y oblige, car ici, comme ailleurs, un arbre qui bouge fait peur. Te voilà enfin, tu ne dois pas t'éloigner, mon ange. Il m'a offert un fruit qui se lit. Où as-tu trouvé ce livre étrange? C'est l'arbre qui l'a écrit. Médusé, les arbres immobiles suivent la conversation du père et de sa fille. Tu peux me lire l'histoire? Oui, si tu veux, je te la lirai ce soir. Ça s'appelle L'arbre sans nom. Un grand silence suit le départ des humains. Les branches, les chenilles, les fleurs rouges et oranges, les écureuils, les feuilles et les mésanges, tous patientent en percevant un souffle incertain. La forêt semble vouloir passer un message et envoie vent et champ traverser le feuillage. Vieux chêne, qui sent un bouleversement dans son cœur, traduit le refrain de la forêt à tous ses amis. Alors, qu'avons-nous là? De bien étranges feuilles et un tronc aussi sombre que la nuit. Une fillette a fait mûrir en toi ce qui a été enfoui si longtemps. Un fruit livre, c'est ton choix. Tu es unique, tous le voient à cet instant. Désormais gardien de notre histoire, la forêt t'a fait ce présent, ta voix est celle de la mémoire, à nous de t'accueillir dignement. L'arbre sans nom était un surnom vite proclamé. Ton vrai nom, devant tous, je vais le dire. J'entends les fleurs, les oiseaux le chuchoter. On va maintenant t'appeler l'arbre à lire. La nuit embrasse doucement le sous-bois, comme la chambre de Capucine. Elle s'endort en rêvant d'arbres, de feuilles, de racines. À quoi rêve la forêt, ces êtres de bois? On en parle, on se l'imagine. Peut-être une autre fois, car cette histoire se termine.